Иртнӗ 40 ҫул хушшинче мана халӑхпа чылай ӗҫлеме тиврӗ. Чӗлхе ыйтӑвӗсемпе дискуссисем ман ҫамрӑклӑхранах пуҫланчӗҫ. Аллӑмӗш ҫулсенче эпӗ грамматика ыйтӑвӗсемпе дискусси ирттертӗмӗр, питӗ анлӑ дискусси. Мускав, Петербург ученӑйсем хутшӑннӑччӗ вӑл кун дискуссие. Ну, эпӗ ун чухне ҫамрӑк специалист кӑна-ха, ну, пурпӗрех хутшӑнтӑм эпӗ те. Каярахпа орфографи дискуссийӗ пуҫланчӗ пирӗн. Каярахпа тата тепӗр дискусси, дискуссисем сахал ирттерет пире. Унсӑр нумай та килмен. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхин тӗпчес енӗпе, вӗренес енӗпе пирӗн пурнӑҫ йӗркипе, хӑйӗн йӗркипе, хӑйӗн логикипе аталанса пырайман. Ҫирӗммӗш ҫулсенче чӑваш чӗлхине тӗпчес, вӗрентес енӗпе ӗҫ хӗвеллӗ пулнӑ. Лайӑх ӗҫленӗ теме пулать. Тимха Хветӗрӗ, Тимофей Матвеевич Матвеев ҫак енӗпе пысӑк ӗҫ тунӑ. Чи малтанхи учебниксем ҫырнӑ, словарь ӗҫӗсене тытӑннӑ. Матвеев, сӑмахран, Ашмарин словарьне ҫутта кӑларас тенипе енӗпе питӗ вӑйлӑ ӗҫ туса хӑварнӑ. Питӗ вӑйлӑ ӗҫ туса хӑварнӑ. Хӑйне купиччен вӑл 12-13 томне хатӗрлесе ҫитерсе хӑварнӑ. Реабилитаци тунӑ хыҫҫӑн правана правасӑр хӑванине пӑрахӑҫланӑ хыҫҫӑн ман ун архивӗпе паллашма тиврӗ. Архивӗ архив темӗнехех ҫукчӗ ӗнтӗ, мӗншӗн тесен пӗтӗмпех унне тустарнӑ, салатнӑ. Ну, мана пӗр япала шутсӑр питӗ шухӑша ячӗ. Ҫав пӗчӗкех, пӗчӗкрех, пӗчӗк архивра ун пӗр ҫакӑн хулӑнӑш корректура страницисем тупӑнчӗҫ. Ҫав корректура страницинче Ашмарин словарьне Тимофей Матвеевич Матвеев мӗнле вулани, мӗнле тӳрлетни пӗтӗмпех курӑнчӗ. Вӑл автортан кая та мар ӗҫленӗ иккен. Питӗ нумай ӗҫлесе хӑварнӑ. Учебникӗсем те вӗсен пӗрремӗш учебниксем пулнӑ Тимофей Хветӗрӗн ӗҫӗсем, учебниксем. 33-мӗш ҫулта вӗсем пиллӗкмӗш, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш классем валли пӗрремӗш класран пуҫласах учебниксем кӑларнӑ. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш класс учебникӗсене Тимофей Хветӗров хӑй ҫырнӑ, чӗнех. Пиллӗкмӗш, ҫиччӗмӗш классем валли вӗсем иккӗн ҫырнӑ учебниксене. Чи малтанхи учебниксем вырӑс мар халӑхсем хушшинче тухнӑ хӑйсен чӗлхипе тухнӑ учебниксем пулнӑ вӗсем. Мӗн тери пысӑк ӗҫ тунӑ вӗсем. Анчах та ҫав ӗҫ вӑтӑрмӗш ҫулсем варринче татӑлаҫҫӗ те, вот вара пирӗн ӗҫсем нушаллӑ пулса пыраҫҫӗ малалла. Вӗрентекенсем те тӗрмене лекеҫҫӗ, тӗпчевҫӗсем те тӗрмене лексе пӗтеҫҫӗ. Вот хӑравҫӑ ҫынсем кӑна тӑрса юлаҫҫӗ. Хама вӗрентнӗ Василий Георгиевич Егоров учитель, профессор сӑмахӗсем нихҫан та асран тухмаҫҫӗ. Вӑл та вӗт тӗрмене ларасран темле случайно кӑна хӑтӑлса юлать. Уйӑхне астумастӑп, 36 ҫулта Хыпар хаҫатра, ку вӑхӑтри хаҫатра Хыпар ятлӑ пулман вӑл, вӑхӑтра Юрий Классмен ятлӑ пулнӑ вӑл. Коммунизм ялавӗ те пулман, унчченхи пулнӑ та унӑн. Ҫав Канаш. Канаш, Канаш. Канаш пулни, ҫавӑнта статья тухать. Ҫук, вырӑсла статья тухать-ха. Унта чӑваш чӑваш хаҫатӗнче мар. Вырӑсла хаҫачӗ берни вӑл Красный Чуваши пулнӑччӗ пулмалла. Красный Чуваш. Ҫавӑнта статья тухать. Унта вара профессора Егорова айӑпланӑ. Вот вӑрттӑн тӑшман, совет влаҫне хирӗҫ тӑракан ҫын, хӑй совет влаҫне хирӗҫ тӑнипе кӑна ҫырлахмасть тата ыттисене те совет влаҫӗпе кӗрешме чӗнет. Мӗнре палӑрать-ха ҫав кӗрешме чӗнни? Глаголсене пурне те ушӑ наклоненинче лартать. Ҫап, ҫӗмӗр, кисрет, аркат. Совет влаҫне аркатни пулать ӗнтӗ, аркатма чӗнни пулать ҫав ыйтӑм. Ӗнтӗ кӑштах вӗреннӗ ҫын пулас пулсассӑн Ашмарин словарьне пӑхасчӗ ун ҫав ҫыннӑн. Ашмарин словарӗнче те глаголсене пурне те ҫав формӑра панӑ. Ҫук, ҫын шутсӑр айӑпламалла. Хирӗҫ чунлӑ ҫын пулнӑ вӑл. Айӑпламалла. Тен, ӑна ун чухнехи органсемех хушнӑ пуль ҫын пек статья ҫырма. Ҫав статьяна вулать те Василий Георгиевич, хаҫат илсе тӑнӑ пулмалла, ҫырса тӑнӑ пулмалла, вулать те арӑмне калать. Атя, тет, килте мӗн пур, мӗн чухлӗ укҫа пур, мӗн чухлӗ ҫӑкӑр пур, а ҫӑкӑр ун чухне карточкӑпа пулнӑ, мӗн чухлӗ ҫӑкӑр пур, тен, мана пуҫтар та, ланкана тет те, килтен ҫухалӑп. Ҫакӑн те каламасть арӑмне. Ҫакать те, килтен ҫулталӑк ҫухалса пурӑнать. 37-мӗш ҫулта таврӑнать. 37-мӗш ҫулта ун чухне ӗнтӗ малтанхи хӗрӳ тапхӑр иртсе каять, ун ҫине мӑнтӑ та каясси пулмалла. Ҫывӑрнӑ ҫӗр ҫӗме тытӑнать, анчах та хӑравҫӑ туйӑмӗ пӗтӗм чунне хупласа хунӑскер ӗмӗрлӗхех сыхланса юлать ун. Мӗнрен палӑрчӗ-ха вӑл мана? Тридцать текен ученый, вӑл хӑй Украинӑран тухнӑскер пулнӑ, Америкӑра пурӑнаканскер, статья мар кӗнеке ҫырса кӑларать чӑваш чӗлхи ҫинчен. Чӑваш чӗлхи кӗнекинче, вӗренӳ кӗнеки ҫырса кӑларать. Учебниксенче. Вӑл вӑхӑтра Тридцать хулинче Америкӑра 17 университетра чӑваш чӗлхине вӗрентнӗ пулнӑ. Тем сӑлтавпа вӗрентнӗ, ӑна калама пултараймастӑп. Кӗнеке кӑларать. Кӗнекинче ун сӑмахӗ пур тата чӗлхе фактический материал пур кӗнекинче. Ун сӑмахӗнче каланӑ, чӑвашсем ҫутта тухма ӗлкӗреймен ҫынсем, хӑйсем те культурӑсӑр, тумӗ-ҫийӗ те вӗсен илемсӗр, выльӑхсемпе пӗрле пурӑнаҫҫӗ, пӳртрех вӗсен кушакки те, йытти те, хӗлле путекки те, пӑрушӗ те, ӗнисене те пӳртре сӑваҫҫӗ. Ҫавсемшӗн тарӑхса каять пирӗн влаҫ та. Ӗнтӗ чӑнах та ҫавӑн пекех пулнӑ. Эп хам та путексемпе, пӑрусемпе пӗрле ӳснӗ. Пӳртре хӗлле ӗнтӗ ӑшӑ вите сахал ҫыннӑн пулнӑ ун пек ӑшӑ вите, вӗсене усрамалӑх ӑшӑ вите. Ытларахӑшӗн чӑнах та пӳртре ытларахӑшӗн пӳртре усрама тивнӗ. Вот ҫав вӑхӑтра ӑна Василий Георгиевича хушаҫҫӗ председатель тесе статья ҫырма пуҫлӑхсем, кунти пуҫлӑхсем. Чупса пычӗ те ман пата, эпир юнашарах, эпир урамра, пӗр урамра хӗле хирӗҫле пурӑнаттӑмӑр, чупса пычӗ, мӗн тӑвас тесе манран ыйтать, хӑй сиксе чӗтрет. Калакан ҫырӑр халь, ун пек вӑхӑт иртсе кайрӗ. Ҫынна халь вӑйпа калаҫтармаҫҫӗ. Ҫырмарӗ. Ну, пурпӗрех ҫырманшӑн хӑраса пурӑнчӗ-ха. Кайран статья тухрӗ, пысӑк статья. Статьине Сироткин Михаил Яковлевич алӑ пуснӑччӗ. Михаил Яковлевич алӑ хӑех ҫырнӑ-ши, укҫана ҫырнӑ-ши, ну, ӑна алӑ пустарнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн ҫав статья тухнӑ хыҫҫӑн, а ӑна статьине Советская Россия текен хаҫатра пичетленчӗ, Леш прицепне Америкӑра професси ятне параҫҫӗ тӳрех. Эс питӗ чаплӑ кӗнеке ҫырнӑ иккен, сан чаплӑ кӗнекене вон Совет Союзӗнче мӗнле урласа кӗтсе илеҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек. Ҫав вӑхӑт пулман пулсассӑн пирӗн ҫӗршывра, вӑл пирӗн республикӑшӑн кӑна мар, ытти республикӑсемшӗн те пӗр евӗрлӗрех пулнӑ. Ҫав вӑхӑт пулман пулсассӑн республикӑра чӑваш чӗлхи вӗрентӗвӗ паян кун та урӑхла шайра пулмаллаччӗ. Пӗр енчен ҫав тапхӑр ҫынсене хӑрама вӗрентсе хӑварнӑ, пуринчен те хӑрамалла, тем пулать-ха пурнӑҫра, тем сиксе тухать. Вот ҫавӑн пек шухӑшласа пурӑнма хӑнӑхтарчӗ, хӑнӑхтарнӑ ҫав тапхӑр. Ну, кӗнеке, статья ҫырас енӗпе те ҫавӑн пек ҫырнӑ. Пин шкул кӗнекисем, вӑл вӑхӑт ун хыҫҫӑн тухнӑ кӗнекесем пурте тенӗ пекех вӗсем вырӑсларан куҫарнӑ кӗнекесем. Вырӑсла мӗнле категорисем пур, ҫавсене чӑвашла куҫарса чӑваш учебникӗсене кӗртнӗ. Пӗр тӗслӗх кӑна илсе парам. Вырӑс чӗлхинче. Вырӑсла каланӑ те. Относительно прилагательные есть и качественные прилагательные. Чӑвашла та пур иккен вӗсем. Пӗрисене ҫыхӑну паллӑ ячӗсем, теприсене мӗнле каланччӗ-ха? Мӗнлелӗх паллӑ ячӗсем. А ҫук вӗсем ун пек уйрӑмалли критерий пирӗн чӑваш чӗлхинче ҫук. А вырӑс чӗлхинче пур та пирӗн те пулмалла иккен. Тӑву падежӗ вырӑс чӗлхинче пур та пирӗн те пулмалла иккен. Тӑву падежне те кӗртнӗ учебнике. Юрать, Алексей Иванович Иванов 52-мӗш ҫулта статья ҫырса кӑларчӗ те статйине питӗ ӗненмелле, тарӑн шухӑшласа, шухӑшласа ҫырнӑччӗ те ҫӗнӗ падеж системине йышӑнтӑмӑр. Ӑна йышӑнтарас тӗлӗшпе те мӗн чухлӗ ӗҫлеме тиврӗ, мӗн чухлӗ тӑрӑшма тиврӗ, учительсене пухаттӑмӑр та, эх, учительсем, Горский учебникпе вӗренме хӑнӑхнӑскерсем пире вӑрҫатчӗҫ, эх, вӑрҫатчӗҫ. Ну, вӑрҫасси тӑвасси хатӗр, хатӗр. Ытларах мана вӑрҫаҫҫӗ. Андреевӑн ҫавӑн вӑрттӑн пурӑнас килмест, мӗн те пулин ҫӗннине шутласа кӑларас килет. Вот ҫӗннине шутласа кӑларать вӑл, вот ҫӗннине шутласа кӑларать. Ун хыҫҫӑн ӳкерсе пыма та ҫук. Вара пурнӑҫӗ чӑн пек халь пирӗн пулса кайрӗ те, ним те тӑваймастӑн. Вот паянхи тем пирки те ҫавнах каламалла. Ӗнтӗ вырӑсла ҫӗнӗ ӗҫсенче те, чӑвашлисенче те пирӗн аффиксене ик ушкӑна пайлама хӑнӑхнӑ эпир. Аффиксем пӗрисем сӑмах тӑваканнисем, теприсем сӑмаха улӑштараканнисем. Анчах та тарӑнрах пӑхатӑн та сӑмах тӑваканнисемпе сӑмах улӑштараканнисем хушшинче нумай чухне нимле уйрӑмлӑх та ҫук. Пӗр аффиксах сӑмах тӑвас ӗҫре те ҫӳрет, сӑмаха улӑштарас, улӑштарас ӗҫре те ҫӳрет. Кстати, пирӗн кӑна мар, тӗнчекере кӑна мар, чӗлхе энциклопедийӗнче те ҫавӑн пекех ҫырнӑ иккен. Чӗлхе энциклопеди пӗр вунӑ ҫул каялла тухрӗ ӗнтӗ. Между аффиксами, словообразующими и формообразующими нет принципиальной разницы. Тесех ҫырнӑ. Эпӗ ҫавна пӑхӑнса пурӑнатпӑр. Чӑнах та пирӗн нумай аффиксем е сӑмах тӑвас, е сӑмаха улӑштарас тӗлӗшпе ҫӳреҫ, енӗпе ҫӳреҫҫӗ. Тӗп функци вӗсен ҫавӑ. Ну, чӑваш чӗлхинче ҫӗҫӗ аффикс Япала ӗҫӗ тӑвакан аффикс вӑл. Пулӑҫӑ, ҫыруҫӑ, суеҫӗ тата ытти те. Ҫавнашкалах падеж аффиксем пирӗн илсессӗн сӑмаха улӑштарас енӗпе ҫӳреҫҫӗ. Ят сӑмахсене глаголпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Тепӗр чухне ят сӑмахпа, тепӗр ят сӑмахпа та ҫыхӑнтарма пултараҫҫӗ. Анчах та нумай аффикс пирӗн, нумай аффикс. Кстати, аффиксем енпе пирӗн вырӑсли пек мар, аффиксем хӑйсем те пирӗн ытти чӗлхесенчен танлаштарсан вырӑс чӗлхинчен чылай сахалрах. Чылай сахалрах. Сӑмахӗсем те пирӗн вырӑс сӑмахӗсенчен, вырӑс чӗлхинчен чылай, вырӑс сӑмахӗсенчен чылай сахалрах. Аффиксем те пирӗн ҫавнашкалах, пирӗн чӗлхен йӗрки ҫавнашкал. Мана ун ҫинчен статья ҫырма тӳр килчӗ хӑй вӑхӑтӗнче пӗр 12 ҫул каялла. Статья ҫырма тӳр килчӗ. Чӑнах та пичете мана Академия главная, вӑхӑтра Академия главная ӑслӑлӑх записӗсем текен кӗнекере ҫыртӑм та халӑх патне ҫитеймерӗм эп ҫырнӑ. Халӑх патне ҫитеймерӗм. Вӑл чӗлхе перекетӗнчен килет. Чӗлхе перекетӗнчен килет. Тӗрлӗ чӗлхе тӗрлӗ енчен перекетлет хӑйне хӑй. Пӗрисем чӗлхери единицӑсене ытларах перекетлеҫҫӗ. Пирӗн чӑваш чӗлхи шӑпах ҫавнашкал. Теприсем пуплеве перекетлеҫҫӗ. Вырӑс чӗлхи ҫӗнӗ единицӑсем кӗртес енӗпе ытлашши тытӑнса тӑмасть. Тем тӗрлӗ ҫӗнӗ единица кӗртме пултарать. Лексикӑра та, сӑмах аффиксенче те, вырӑс чӗлхинче фонемӑсен йышӗ те пирӗн чӗлхеринчен икӗ хут ытла пысӑкрах. Пирӗн чӗлхере пирӗн 25 фонема, а вырӑс чӗлхинче 26 е 47 фонема шутланать. Йӗрки ҫавнашкал вырӑс чӗлхин йӗрки хӑйӗн йӗрки, пирӗн чӑваш чӗлхин йӗрки хӑйне евӗр. Вот ҫавӑнпа та нумай чухне аффиксене ку ҫава, ҫав ушкӑна кӗрекенни, ку ҫав ушкӑна кӗрекенни тесе калама питӗ йывӑр. Мӗнле каланӑ-ха чӑвашсем ӗлӗкех юрӑ юрланӑ. Шухӑшламан чухне шухӑшӑм ҫук, шухӑшласан пуҫӑм ҫаврӑнать. Чӑнах та шухӑшлама тытӑнатӑп, тытӑнатӑп та, канашлама тытӑнатӑп та, пуҫ ҫаврӑнсах каять. Ӑҫта чикмелле ку аффикса? Мӗнле хӑш ушкӑна кӗртмелле? Сӑмахине тата ӑҫта чикмелле? Ҫӗнӗ сӑмах тесе шутламалла е сӑмах форми кӑна тесе шутламалла? Словарьсене кун чухне, словарьсем тунӑ уйрӑмах ҫак ыйту пире асаплантарать питӗ. Телейлӗ, телейсӗр сӑмахсене ҫӗнӗ сӑмах тесе шутламалла е шутламалла мар? Сӑмах форми кӑна кунта. Харсӑр сӑмах ҫӗнӗ сӑмах-и вӑл е ҫӗнӗ сӑмах мар кунта? Аффикса питӗ лайӑх уйрӑлать. Сӑр. А тӗпе ҫук, тӗпе уйрӑм ҫӳремест халь. Халӗ вӑхӑтра. Вот ҫавсене шута илес пулсассӑн кунта шухӑшламалли ҫӗнӗрен словарьсене ҫӗнӗлле тумалли пирӗн кунта питӗ нумай. Ҫавна тӗпе хурса статья ҫыртӑм ӗнтӗ. Статьи маншӑн ку юлашки статья пулать пуль-ха та. Статьи вырӑсла ҫыртӑм. Ҫавӑнпа малалла вырӑсла калама тытӑнатӑп. Уншӑн мана тиркеместӗн пуль тетӗп. Аффикс термин чӑваш чӗлхинче Мӗне пӗлтерет-ха вӑл? Тымар морфема хыҫҫӑн тӑракан пӗлтерӗшлӗ единицӑна пӗлтерет. Пирӗн аффикссем ытларах чухне чӑнах та тымар морфема хыҫҫӑн тӑраҫҫӗ. Куҫ – куҫлӑх. Ӗмӗр – ӗмӗрлӗх. Суя – суеҫӗ тата ытти те. А хӑш-пӗр чӗлхесенче вырӑс чӗлхинче аффикс вӑл тымар варринче те, тымар умӗнче те, тымар хыҫҫӑн та тӑма пултарать. Ҫавӑнпа та вырӑс чӗлхинче аффиксӑн тӗсӗсене палӑртмалли ятарлӑ терминсем пур. Префикс, суффикс, инфикс и юлашкинчен окончание. А пирӗн пек калама сӑлтавӗ ҫук. Сӑлтавӗ ҫук. Чӑн та пирӗн тымар умӗнче тӑракан икӗ аффикс пур. Тате, ни. Такам темӗн, никам нимӗн. Икштерсем икӗ аффикс икӗ чӗлхере илнӗскерсем. Пӗрисем каланӑ тӑрӑх, тате перс чӗлхинченех кӗнӗ пирӗн чӗлхене, теприсем каланӑ тӑрӑх, ни вырӑс чӗлхинчен кӗнӗ аффикс, ӑна ятарласа хальлӗхе никам та тӗпчемен. Ҫырасси кӑна ӗнтӗ статьине ӗнтӗ ҫакӑн пек тӗллевпе ҫыртӑм. Ҫыртӑм верно. Ҫакӑн пек тӗллевпе ҫыртӑм. Аффиксене пӗр-пӗринчен уйрама, уйраманшӑн ытлашши циркулянма кирлӗ мар. Нумай чухне вӗсене пӗр-пӗринчен уйӑрмалли, уйӑрмалли те ҫук. Те вӑл сӑмах тӑваканни те, сӑмаха улӑштараканни ҫеҫ. Но анчах та Словарьсем тунӑ чухне ӗнтӗ интуици ҫине тайӑнса-и е ыттисене шута илсе сӑмахсене уйӑрас пулать. Хотя, хотя бы ӑсра уйӑрас пулать. Сӑмах тӑваканнисемпе пулнӑ тымарсене хушса пулнӑсене статья, словарь статьи тетпӗр-ха, словарь статьи вырӑнне шутласа словаре кӗртес пулать. А сӑмаха улӑштараканнисене словаре кӗртме май килмест вӑл. Аффиксемпе ытларах чухне икӗ функциллӗ, икӗ пӗлтерӗшпе килеҫҫӗ. Сӑмах та тӑваҫҫӗ вӗсем, сӑмах та улӑштараҫҫӗ. Вот ҫак тӗллев, ҫак тезиса ҫирӗплетме хӑш-пӗр материал илсе патӑшнӑ Он ӗн аффикс. Вӑл тӗрӗссипе ӗлӗкхи падеж аффиксӗ. Вӑл падеж аффиксне чӗлхеҫсем, чӗлхене тӗпчекенсем пурте инструментальный падеж теҫҫӗ. Е орудийный падеж теҫҫӗ. Вӑт ҫавӑн пек падеж пулнӑ. Кайран пирӗн чӑваш чӗлхинче ҫак икӗ падеж, камӑнлӑх падежӗпе ҫак халь асӑннӑ падеж вӗсем пӗрлешсе кайнӑ. Пӗрлешсе кайнӑ. Нумай чухне вӗсен пӗлтерӗшӗ улшӑнать. Ак кунӗн ҫӗрӗн кунта ӑн аффикс пур. Вутӑн химин ҫавнашкалах. Нумай чухне ӑн эн аффикс умӗн тӑракан аффикспа пӗрлешсе каять. Ытлӑн-ҫитлӗн. Ытлӑ, ытлӑ формӑра ҫӳремест, ҫитлӗ форми ҫӳремест, а ытлӑн-ҫитлӗн тетпӗр. Пӗрлешсе кайрӗ ҫӗнӗ аффикс ҫуралать. Татӑклӑн кала. Татӑклӑ сӑмахран пулнӑ. Ун пек татӑклӑ аттепе ҫӳрет-ха, сӑмахӗ ҫӳрет-ха вӑл. Татӑклӑн кала. Хӑватлӑн кӗрлет. Тупӑ хӑватлӑн кӗрлет. Кунта ӗнтӗ ҫӗнӗ аффикс лӑн-мен. Ку аффикс пирӗн йӑлайсем ҫумне те хушӑнать. Алӑкӑн тӗпелӗн тетпӗр. Ку камӑн пачах аффикс мар, ҫав икрен иккинчен юлнӑ аффикс вӑл. Паллӑ те йышӑнаҫҫӗ ку аффикса пирӗн чӗлхере. Чӑрсӑррӑн пӑхать, хӑюсӑррӑн тыткалать. Вот кунта вӗсем наречи тӑваҫҫӗ. Ҫак аффикспа пулнӑ наречисем пирӗн чӗлхере йышлӑ тес пулать. Тепӗр аффикс лале. Питӗ тӑтӑш пулакан аффикс пулӑ пирӗн. Япаласем ҫумне те хушӑнать, глаголсем ҫумне те хушӑнать. Ҫӗнӗ сӑмах та тӑвать, сӑмаха улӑштарас енӗпе те ҫӳрет. Лале. Ытти тӗрӗксенче те вӑл ҫавнашкалах тӑтӑш тӗл пулакан аффикс. Пирӗн чӑваш ҫемйинче нумай евӗрлевсенчен пулать. Евӗрлевсем ҫине хушӑнать те ҫӗнӗ сӑмах пулать. Кӗрле, кашла, сӗрле чӗнет, йӑсла. Пуплев глаголӗсем кала, пупле, шарла, ан шарла. Ҫав пекех кӗреҫҫӗ, ҫав пекех кӗреҫҫӗ, кӗреҫҫӗ. Ҫӗнӗ сӑмах туса хунӑ вӗсем. Пӗлтершӗ те вӗсем, вӗсен ҫак аффиксӑн йышлӑ. Лӑле пӗр япалара тепӗр япала пурри ҫинчен калакан аффикса пур. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк, чирлӗ ҫын, савӑнӑҫлӑ кунсем. Ҫак аффикса сӑмах майлашӑвӗсем ҫумне хушӑнать. Сӑмах майлашӑвӗсене хушӑнать те ҫак сӑмах майлашӑвне тепӗр сӑмахпа е сӑмахсен ушкӑнӗпе пӗрлештерет. Икӗ чӳречеллӗ пӳлӗм. Кунта ле аффикс чӳречеллӗ сӑмах ҫумне кӑна мар, икӗ чӳречеллӗ сӑмах майлашӑвӗ ҫумне хушӑнать. Кун пек чухне лале аффикс унӑн сӑмах тӑвас пӗлтерӗшӗ ҫук кунта вӑл. Ҫак икӗ сӑмаха тепӗр сӑмахпа ытти сӑмахсемпе пӗрлештерет, ҫыхӑнтарать. Пӗлтерӗш функци унӑн кунта пӗтӗмпех ҫыхӑну функциллӗ. Ҫыхӑну функци. Урӑхла каласан, форма тӑвакан ҫыхӑну функцине тӑвать ку. Кун пеккисемпе причастниксем те ҫавнашкалах. Хӗвелтухиччен хулана ҫитрӗмӗр, хулана ҫитрӗмӗр, тухиччен иччен аффикс. Пӑхӑнуллӑ предложени предложенипе ҫыхӑнтарать. Хӗвел тухсан та ҫавнашкалах сан аффикс ҫав функци пек ҫӳрет. Лӑвӗ те пирӗн ҫав пӗлтерӗшлӗ. Пӗр вӑхӑтра Федор Тимофеевич Тимофеев ку аффикса падеж аффикссем шутне те кӗртнӗ. Анчах та Алексей Иванович ҫӗнӗ падеж системине тунӑ чухне кӗртмелле мар тесе кӑна питӗ ӗнентерсе каларӗ. Ӗнентерсе каларӗ те ҫав Алексей Иванович Иванов хыҫҫӑн кӑна эпир ун пек пӑхмастпӑр, падеж аффиксеместпӗр. Ытларах чухне лоле аффикс япала ятне ӑнлантаракан сӑмах ҫумне хушӑнать. Парнеллӗ туй, ачаллӑ хӗрарӑм, йӑмраллӑ ял тата ытти те. Тымарӗ чӗлхерен тухса ӳкнӗ тӗслӗхсем те кунта сахал мар. Канлӗ, кирлӗ, вирлӗ, хӗрлӗ, хӗрлӗ мар ҫук, вӑл пӗлтерӗшлӗ. Хӑшӗ-пӗри ҫак сӑмахсене ӑнлаштару степенӗсем тӑрӑх улшӑнма пултарать тени шута илсе паллӑ ӗҫӗ теҫҫӗ. Унта паллӑ ӗҫсем ҫинченех сӑмах пулмалла-ха ӗнтӗ. Кирлӗ, кирлӗ мар, ҫук вара, кирлӗ мар. Анчах та Ҫак кирлӗ канлӗ сӑмахсене телейлӗ, телейсӗр сӑмахсене пӗрре те лартма май килмест пулас. Килмест. Телейлӗ, телейлӗрех тетпӗр, кирлӗ кирлӗрех тетпӗр, анчах та ҫапах та кунта ҫак кирлӗ канлӗ сӑмахсем Паллисемех пулаҫҫӗ, шутлама май пур. Тӗрлӗ сӑлтавсем ҫак формула, ҫак аффикслӑ сӑмахсене паллӑ ятне куҫараҫҫӗ. Парадигми улшӑнни сӑмахран. Парадигми улшӑнни. Ну, тӗслӗхрен, хӑватлӑ хӑватсӑр мур пирӗн. Вот. Хӑватлӑ хӑватсӑр пӗр парадигмӑна кӗрекенни пӗри пурлӑ пӗлтерӗш, тепри ҫуклӑ пӗлтерӗш. Анчах та тӳпеллӗ пӗлет тен чухне тӳпесӗр пӗлет тесе калаймастпӑр. Севень аффикс. Ашмарин словарӗнче ҫак аффиксӑн ҫакнашкал варианчӗсем сыхланса юлнӑ. Саран, серен, сейрен. Пурне те вӗсене Ашмарин слитный послелог тет. Слитный послелог тет. Хальхи чӗлхере ку аффикс, ну, хӑш-пӗр сӑмахсем ҫумне кӑна хушӑнать. Ҫулсерен, кунсерен, минутсерен, сехетсерен. Уявсерен тата ытти те. Ивановӑн Сара килсерен Чӗнтӗрле Николаевна. Ку аффикслӑ сӑмахсем пурте глагол патнелле туртаҫҫӗ. Сӑмахсем сӑмахне. Глагол патнелле туртаҫҫӗ. Пусть согласно приглагольными словами являются. Приглаголами являются слова с аффиксом серии. Ҫак аффикса форма та тӑвать пирӗн чӗлхере. Ку формӑна ӗнтӗ юлашки ҫулсенче причастие тесе пӑхатпӑр. Каймассерен, килмессерен, курмассерен. Ку аффикс инфинитив ҫумне хушӑнать. Инфинитив, инфинитив вӑхӑтра каймак, к юлашки к купӑсасӑ инфинитивран тухса ӳкмен пулнӑ. Вот ҫавна кайран тухса ӳкет те, к тухса ӳкет те, заместительная долгота текен мӗн пур, йӗрке пур. Ытти чӗлхесенче те пирӗнте вӑл чылай пулать. Ҫавна пула купӑсасси ылмашӑнать, сӑпа сасси вӑрӑмланать, каймассерен, килмессерен. Семень аффикс. Петр Тимофеевич хыҫҫӑн кӑна кӑна аффикс теме пуҫланӑ. Унччен Ашмарин хыҫҫӑн кайса ӑна пурте хыҫсӑмах тенӗ. Хыҫсӑмах тенӗ. Ҫапах та Ашмаров ку енӗпе пӗрпеклӗх ҫук. Пӗр ҫӗрте ӑна вӑл космедок тет, хыҫҫӑнах тет, тепӗр ҫӗрте депричасть тӑвакан форма тет. Апла пулсан та ҫырасса уйрӑм ҫырать пур чухне те. Чен писатель майлав каҫчен, ирччен, ӗнерччен, ыранччен. Кунта ҫӗнӗ сӑмах тӑвать пек туйӑнать ӗнтӗ. Анчах та ҫак чен аффикс Из причастие ҫумне хушӑнса ҫӗнӗ причастие тӑвать, депричастие тӑвать. Ҫӗнӗ причастие мар. Кайиччен, киличчен, виличчен, ывӑниччен ӗҫле. И причастие ҫумне хушӑнать те чен аффикс депричастие пулать. То есть форма тӑвать ку, ҫӗнӗ форма тӑвать. Ҫӗнӗ форма тӑвать. Хи, ри, ти, чи аффикссем те пурте ҫавнашкалах. Вӗсем те ҫаврӑнмасть. Мана ун статья, тахҫанах статья ҫырма тивнӗччӗ. Падеж аффиксӗ. Хальхи падеж системине каларӑм ӗнтӗ, Алексей Иванович Иванов пулӗ. Халь эпир ку падеж системипе питӗ ӑна тав туса усӑ куратпӑр. Автоне тав туса усӑ куратпӑр. Сӑмаха улӑштаран аффиксем тетпӗр падеж аффиксене пурне те. Анчах та ку та пире иккӗлентерет. Ҫак падеж аффиксем пурте тенӗ пекех сӑмаха улӑштарас тӗлӗшпе кӑна мар, сӑмах тӑвас енӗпе те ҫӳреҫҫӗ. Ак пару падеж аффиксӗ. Мала ирт, шала кӗр, хӗве чик, ӑҫта каятӑн, самантлӑха тухса кӗр тата ытти те нумай кун пеккисем. Ку тӗслӗхсенче пару падежа аффиксӗ ман шутпа ҫӗнӗ сӑмах тӑвать. Вырӑн падежа аффиксӗ аялта, ҫиелте, катара, тулта, ӑҫта, таҫта, унта, кунта тата ытти те. Кунта пур пуринче те ҫӗнӗ сӑмах пулать падеж аффиксӗ. Туга падеж аффиксӗ ӑнсӑртран, Сӑмахран, сахалтан, по меньшей мере, сайраран, изредка пӗлтерӗшпе, вӑтамран, в среднем пӗлтерӗшпе, теплерен, кое-когда случайно пӗлтерӗшпе, хушӑран, редко время от времени, тӗрлӗрен тата ытти те. Пурте вӗсем ҫӗнӗ вычислительсенче пуринче те падеж аффиксӗ ҫӗнӗ сӑмах тӑвать. Пӗрлелӗх падеж аффиксӗ, папе. Тӳррипе кала, чӑннипе, каҫпа, ирпе. Федор Михаил Федоровичӑн ҫуркуннепе ҫул усал арҫыннипе. Константин Ивановӑн кӑнтӑрлапа пӗтӗм ял пӗҫҫисене шарт ҫапать. Хӑҫан кӑнтӑрлапа, кӑнтӑрла сӑмах ҫумне па, хушӑнать те падежа лексе, ҫӗнӗ сӑмах пулать. Унтанпа, ҫавӑнпа тата ытти те. Нумай чухне ҫӗнӗ ӑнлава палӑртма сӑмах тымарӗ ҫумне икӗ падеж аффиксӗ харӑс хушӑнаҫҫӗ. Нумайранпа, нумайранпа. Ҫавӑнтанпа, танпа. Ҫулталӑкӗпе, кунӗпе, ҫӗрӗпе э аффикс ҫумне падеж аффиксӗ улшӑнать. Намӑссӑр тенӗ чухне мӗнле падеж тетпӗр-ха кӑна? Ҫуклӑх. Ҫуклӑх падеж тетпӗр эпир кӑна. Ҫуклӑх падежӗ пулнӑ ҫӗнӗ аффикссем киревсӗр, харсӑр, сарӑмсӑр, татти-сыпписӗр. Словарь калас пулсан, кун пек сӑмахсем, ну, ҫавӑнтан та пӗр икҫӗр тупма пулать. Хам асра тытаканнисене кӑна ҫырса ҫырса пырать. Сӑлтав падежӗ. Тархасшӑн, тархасшӑн, мӗншӗн, зачем, почему пӗлтерӗшпе, ахальшӗн, ни за что пӗлтерӗшпе тата ытти те. Ҫӗнӗ сӑмах тӑвас пӗлтерӗшпе тепӗр чухне ахех татӑк та тенӗ ҫӳрет пирӗн чӗлхере. Калле сӑмахран каллех пулать пирӗн, эх хушӑнать те опять. Тек сӑмахран текех, текех килместӗп. Пуҫӗпе сӑмах ҫумне эх хушӑнать те пуҫӗпех пулать, на совсем окончательно пӗлтерӗшпе. Халь сӑмахран халех пулать сейчас же мигом. Вырӑсларан илнӗ сӑмах ҫумне пуҫҫи сӑмах ҫумне эх хушӑнать те пушшех. Пуҫҫи больше сильнее пӗлтерӗшпе. Уйрӑм сӑмах ҫумне ах хушӑнать те татӑк. Уйрӑмах. Уйрӑмах ҫакна палӑртса хӑвармалла. Паллӑ сӑмах ҫумне ах хушӑнать те паллах тетпӗр. Конечно, известно пӗлтерӗшпе. Вот. Ну, вырӑссенчен кӗнекесем татах пур-ха вӗсем. Вӗсене пурне те тупса ҫитереймерӗмӗр. Пушшех, таках, вуҫех, тӳрех, пачах тата ытти те. Ҫак тӗслӗхсем мӗн ҫинчен калаҫҫӗ вывочӗ пирки? Эп на статьине вырӑсла ҫырнӑ. Халь сирӗн умра чӑвашла калас пулать. Сӑмах тӑвас сӑмах сӑмах формипе ҫӗнӗ сӑмах хушшинче пирӗн чӗлхере нумай чухне уйрӑмлӑх ҫук. Уйрӑмлӑх ҫухалать. Мӗнрен килет ҫак вӑл? Тӗпрен илсессӗн чӑваш чӗлхинчи тӗп законран ҫак закон об экономии языковых единиц тетпӗр на вырӑсла. Ҫавна шута илсе ҫав ҫак закон вӑл пирӗншӗн чӗлхешӗн тӗп вырӑнта тӑраканни ҫав закона пула пирӗншӗн пек йӗрке ытларах палӑрать. Вырӑсла ҫырса хунӑ кунта вырӑсла пулса пырам Уровни языковой системы, скорее всего, должны коррелироваться друг с другом. Экономия языковой системы на фонетическом и лексическом уровне должна найти отражение и на морфемном уровне. Подобно тому, как существительное обозначает как предметы и его признаки шур-юр и юргелетке. Подобно этому одни и те же аффиксы могут быть как словообразующими, так и формообразующими. Эта особенность в значительной мере нивелирует различия как между классами лексем, так и между классами морфем. Вот ҫавӑн пек вывод тӑватӑп. Тепӗр пӗр калатӑп, ку йӗрке пирӗн чӗлхере кӑна мар, нумай ӗҫӗнче палӑрать. Маларах каларӑм ӗнтӗ, чӗлхе энциклопедийӗнче, лингвистический энциклопедийӗн пысӑк кӗнеке, икӗ тухрӗ палли издани тухрӗ. Ҫавӑн пекех ҫырса хунӑ. Сӑмах тӑвакан аффикссемпе сӑмах улӑштаракан аффикссем хушшинче, ҫӗнӗ сӑмахпа сӑмах форми хушшинче нумай чухне чиккине палӑртма ҫук тесе ҫырнӑ. Ну, вӑл ытти чӗлхесенче, сӑмахран, вырӑс чӗлхинче сахалтарах пуль. Пирӗн чӗлхере вӑл питӗ паллӑ. Ҫавӑнпа та словарь тунӑ чухне, сӑмахран, интуици ҫине тайӑнма тивет нумай, нумай хут чухне. Интуици ҫине тайӑнма тивет. Тата сӑмахӗсем те ну тума кирлӗ вӗсем. Ҫӗнӗ ӑнлава палӑртма кирлӗ. Ҫӗнӗ ӑнлава палӑртма кирлӗ. Ӑнлав терминсенче тытӑнса тӑрать вӑл. А ӑнлав тени вӑл питӗ хӑвӑрт аталанакан япала. Питӗ хӑвӑрт. Пур ҫӗрте те палӑрать пек. Чӑваш чӗлхинче сӑмахран урай сӑмах та пирӗн ура ай пӗрлешӳрен пулнӑскер. Халь урай сӑмаха ҫак икӗ сӑмах пӗрлешнипе пулнӑ тесе пулнӑ текен шухӑш пӗрре те пин пуҫа кӗмест. Пуҫа кӗмест. Ангарти сӑмах та икӗ сӑмах пӗрлешнипе пулнӑскер пул пирӗн. Авангарди. Халӗ авангардизма каланӑ чухне авангардине пачах та аса илместӗп. Ну, эпӗ те ватӑ ҫын та авангардине куҫпа курнӑскер те ӑна шута илетӗп. Шута илетӗп. Маншӑн вӑл тем япалах мар авангарди. Ман асаттен пахчинче те авангардин юлашкисем пурччӗ. Авӑн вучаххи пурччӗ унта, авӑрлаҫҫи пурччӗ, авралаҫҫи. Авӑрлаҫҫи мар, авралаҫҫи. Эпир ӑна арлаҫҫи теттӗмӗр. Хӗлле ҫав арлаҫҫирен хуплӑ кӑка арпа турттарать. Маншӑн вӑл ӑнланмалла, а хальхи ҫыншӑн, ҫамрӑксемшӗн пачах та ӑнланмалла мар. Арлаҫҫи вӑл уйрӑм ӑнлав. Юрий, там итленӗшӗн. Пысӑк тав.